Happy Sabbath. Shall we say once again, Happy Sabbath? Okay. We are blessed to have a wonderful morning. It is through God's blessing that we are able to come into this holy place to worship Him. Ishi ajawui Sabbath hi Varena somisa, ithumna hapta kazingro, ithumna kasik atam hi kānthuimilaga, aja ngathor kazing hamlaga, hiyākha ringkaphā Sabbath zimiksho khuirākhamiwui vang Vareli masot chikatchingsa. We are very indeed blessed. It is through God's blessing that after a cold, wet weather, we are able to have a beautiful sunshine this morning. Before we start our program, I would like to read out a Bible text from Isaiah 25, verse 1. Isaiah 25, verse 1. O Lord, thou art my God, I will exalt thee, I will give thanks to thy name, for thou hast worked wonders. Isaiah 25, verse 1. Aja ishiwui Adventist churches katongkha Ukhrulli khalei, kala khawui eina visit sāda khaleibing, kala ayarwui eina church li visit sāda khaleibing nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ithumna arui ishiwui Sabbath hi haophok khavai sāsa. Chieina saikorana nganingkāda ishiwui opening song hi 72, Thotrin Laa, Thotrin Laa 72 hi sāngarumsersa, kala ishiwui haokaphokwui seihā hi Pastor Daniel Okambona ishiwui opening prayer hi kasāmiranu. Shall we all rise up and sing 72? After which I would like to request Pastor Daniel Okombo to kindly say the opening grace. We come to you unitedly, Father, this morning. we would like to give back to you our praise, our worship, in honor of everything you've done for our lives, for gathering us here. You being our God, our Lord, our King, the owner of our lives, we have no other intention in this gathering but to lift you up, magnify your name, worship you. We thank you so much for choosing us among so many to be your called people gathered to worship you. May you find our worship today in every part that will be conducted acceptable before your sight. I would like to echo what King David wrote in Psalm 133, verse 1, where it says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down upon the collar of his robes. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion." May this be the picture of acceptance before your sight, the anointing of your Holy Spirit among our midst, today until we're done. May you be greater. In Jesus' name, amen. Good morning, everyone. I hope you are enjoying the beautiful Sabbath morning. We do appreciate what God is giving us today. This morning, I will be sharing with you the mission story entitled Service. Okay, this story comes from Bogotá, Colombia. And it is all about a very well-dressed woman who entered the parking lot of our Seventh-day Adventist conference in Bogotá, Colombia. She parked her car in the parking lot and then came out of her car and asked the parking attendant, "Are you Christians?" Ruben, the 52-year-old parking attendant, was surprised. "Are you Christians?" And he said, "Yes, we are Christians." "What religion do you belong? What is your religion?" And Ruben said, "Oh, we are Seventh-day Adventist." And the woman said, "I heard you people do not like helping others." Again, Ruben was surprised to hear that. And he's wondering where she got that idea. But then he said, he quickly asked the woman, "What can I help you? What can we do for you?" And the woman said, "I need a place for my car. I need a place to park my car," because the woman's apartment is just next to the conference office, and she did not have a garage, and she did not have a place for her car, and she was afraid to leave her car on the street. And so she asked Ruben if she could park her car inside the parking garage of the conference. And Ruben said, "Of course. Of course, you can park your car here." And the woman asked, "How much will it cost?" "Oh, it won't cost you anything." And park her car and ask Ruben, "Ruben, do you have a Bible?" And Ruben said, "Yes, I do. I can give you one." And so the woman said, "I want to study the Bible with you." Reuben was so happy and so delighted to accept this invitation from a strange woman for a Bible study. And so, Reuben went to the conference office, got a Bible, got a chair for the woman, and sat in his booth, inside his booth in the garage. They studied the Bible. After a month, she said, "Reuben, I think I am ready to be baptized." What a wonderful experience, huh? And Reuben was so happy. And then, not only that, the woman surprised Reuben. "You know what?" she said to Reuben. "My husband is a military officer of Colombia, but then this time he has been temporarily assigned abroad. I also want him to know you." And so she called the husband and said, "Here is Reuben. I want you to know him. And I am studying the Bible with him. And I want to be baptized." And the husband said, "Reuben, as soon as I come back, I will study the Bible with you too." And so, after a month, this woman who was always well dressed, he said, "Reuben, I'm ready to be baptized." And so, when that day came for her to be baptized, Reuben was the happiest parking attendant in the world. He was so delighted to see that well-dressed woman got baptized. And now he is waiting for the woman's husband to start the Bible study and be baptized. Reuben said, "Jesus, when he came to reach out, he engaged himself to mission outreach." He said that Jesus did not come to be served, as Matthew 20:28 says. Jesus did not come to be served, but to serve. And this is a challenge for each one of us. If we are only willing to serve, our lives can give a big impact to others. Let us all be willing to serve, give positive influence to others, that we may have more people in God's kingdom. Okay. So this is the story for this morning. And let's be challenged, challenge ourselves. Let's serve. Thank you, Mrs. Purin Rogui, for that talk. Before we proceed to Bible reading, ishi Bible reading hi marāchaoranga, ishi gospel meeting wui convener na atam khara khuimiranu. Ringphā kachangkhatta, Sabbath sengseng sālala, ringphāmeithui kaji Sabbath akha ngasālākdalei kaji shānkhuiya, Varewui Manglā Kathara china ithumli ngarummilākdalei kaji chi shānkhuiya. Rākaida khalei nathum saikorali mataimeida Varewui sokhami chi samphangserlunu kaji chi hāngluishitngaiya. At this hour, I would like to take this opportunity to invite our dignitaries, our conference president and treasurer on the stage. Please, sir. Ithumwui Adventist wuili Manipur Conference wui mataimeithui kaji kathānna khani, president eina treasurer ithumwui ngachaili lāngrummidalei, achunang haokaphok pāli ishiwui executive secretary na lāngrummi kahaina, chieina anili azak kachithei sāda mangāli hokada khaleina, kala aninala hāngkhangai akha khanila kahāngra. But from our side, just for remembrance, the Happy Living Gospel Meeting and Festival would like to give one memento to you, Pastor. Ani lana. Ina ishiwui conference wui president, Pastor Balum Bashil, and hina Akham, ishiwui treasurer. We are so thankful that the Happy Living Gospel Meeting and Festival Committee, we are so privileged to have you as a conference president who are helping us, like you are giving us a fatherly advice to us, and then financially also our treasurer is involved to us, and he is giving us the best advice to how the money is coming to us and how it is going to be utilized also. So we are so thankful to both of you, and I give this time to our president, sir, if you can take a few. Happy Sabbath to all of you. What a pleasant Sabbath morning. Beginning part was rain, but today was so sunshine. It's God's presence in the midst of us. I just want to say a few words, though we could not able to come and join with you every day. In the beginning part, our executive secretary came, and today, last night we came and witnessed with you all. Thank you so much for Doctor Paoring and his team. A Happy Living Gospel Festival, and those who all participants, young and old, you have done it good, and today we come into the day for the last, and surely the Lord will be with us. And to extend, joining with our mission report, the Reuben, we are also going to be not the last, we are going to be another beginning part of the impact of the Evangelion 2024 and 25 is ahead of us, as well as sidewalk. Sidewalk Evangelium is also coming from GC. So let us participate as a TMI. All of us, we can involve and finish the work here in the Manipur conference. Thank you so much, especially the team who come for the Happy Living Gospel Festival from the outside of the India. Thank you for your coming and encouraging us and giving us the word of God. And surely we will continue to pray one another. Thank you, one and all. Arui hi Bible reading leira. Ringngamla Vashum, a hi class 4 LEC tammei. Zingkum tharāna, a hi Adventist makhaningwui einana, ana meeting hiwui vang mathān thuthup ningkhami tharā hi pāmira da ngarānmihaina. This time we'll have Bible reading from Ringngamla Vashum. She's studying in class 4. She's 10 years old. She comes from a non-Adventist background, and at this time, I'd like to give time to her. Happy Sabbath. Arui ina Bible pāki kaji hi ningkhami tharā pāra. Exodus chapter 20, verses 3 to 17. I maningla kateili Varena da phaningshāra. Atungshong kazingramlila, azingshong okathuilila, ngaleizingwui ngayilila khaleiya ot akhali ngaraichāda sākhuilaga kameoli shār sāshāra. Athumli makhorumpaimana, otramla mangathāpaimana, khikhalajila iya makahaiya nathumwui Proho Varena. Avāva ngarāna ili ningkachaida khayon khamāng kasāwui vang, naothot kathum mati eina tangda makhamaleiya. Kha ili leishida kahāng khanganābing, thingthingli katang makhavai leikashi Varena. Leimamangli Proho Varewui ming singshāra. Aremali ming kasinga chili thāda machihomara. Sabbath zimiksho kathar eina mayonkhavai phaningunglu. Tharuk thang ot sālu, nathumwui ot saikora sālu. Kha kashinya thang nathum Proho Varewui Sabbathna, chithang ot masālākalu. Nala nanaomayarala, nanaongalāvala, raomayarnaola, raoshinaola, shikeila, ngaso kharā mila, khalungli khalei saikora, khikhalajila Prohona tharuk thangwui alungli kazingram okathui ngayi kala chiwui alungli khalei saikora sai. Kala kashinya thang ngasāmkhui. Chiwui vang Prohona chithang somida tharngasaka. Nava navāli khayāshilu kaja nathumwui Proho Varena khami ram chili sāngmeida okthuikhavai. Mi shaothat shāra, phophā shāra, li shāra, ngaso kapamali satkharat shāra. Khongnainaowui shim kahao shāra, khongnainao preivali kahao shāra, miwui naomayarnao ranu, raoshinao ranu, kala awui khikhakha ranu. Missionary. Ningshinaira Ringngamlali, ara feature talk hi nganāpai sāsa. We'll have feature talk from Mr. Stevie Neride. Please come and take your time. Happy Sabbath. It is a pleasure to be here this morning and to speak. I wish I had a translator so that everybody could understand. But a lot of what I have to say actually is in pictures, and I think you will enjoy the pictures more than my talk. I wish that the screen was better and we did not have so much light, but okay. Yeah. I am not a pastor. I pastor maningmana. I am a biologist. I biologist na. And even though I study God's first word, I study more of his second book, as Ellen White calls it. Ina Bible pāsārada, iwui khamataiya tamkakhuiva Varivarana awui pāng eina sākakhui kahai awui themsakpa chi, china mataimeida ina katamna. And it is amazing to me how much God has put. Ili matuikhavai atam miya, Sabbath thang. Which is scary for a biologist. Iwui vangva chiva chotlāk kahai ot akhana. But there was a group of young people singing a song. Ishina aja haptawui lesson study li da tampamda leira. And so I have on the screen what Jesus said to Nicodemus about being born again. Nathumna screen li yangkāra, Jishuna Nicodemus li kahāng chi, pharāluiki shitwui maramli kahāng chi theida lei, John 3wui 3li. And it reminded me of what Paul said in Romans. Paulna Romans 2wui 2 chili hānghaida khalei chi. Do not be conformed to this world, but be. And of course, our students here would recognize the four stages of metamorphosis. You have the egg, and then you have the larva, then you have the pupa, which we call a chrysalis because it's so beautiful in this butterfly, and then you have the adult. Chieina hiwui amei hili nathum yangkāri, theida lei chang, hili science, high school li science tamkahaibingna phap tāsāla ara eina haophoklaga klomnao onkhuilaga chiwui eina karom chi thingnā shailaga, chiwui theili athip sākhuilaga anā shaimi sārāwa. Not a very pleasant or helpful thing to us. Ithumna han kharing atamli hanwui anā shaimi sārkahai chiva ringphālāk kahai otsak maningmana. And then the caterpillar seems to have a change of heart. Kalom china masangla, ning ngacheikhui kahai thāda chang anā mashailuithuiya. I guess you could say it goes to church and spins a cocoon around itself. Khalattawui vang mang ot kasā, anā shailaga, awui kannākhavai kasāwui eina ara khangateiwui kannākhavai, awon eina awon ungvāda paiungpaivā sāra in chi, chihoida kathar, rinthar onkahaina ji. Let God's beauty show through you. Varivarāwui leikashi khamathā chi ithumwui mirin eina mina theikhuiranu. Called Better Than a Hallelujah by Holding On for Life. All the mess we are, the honest cries of breaking hearts are better than a hallelujah, better than a church bell ringing, better than a choir singing now. Thank you. Ithumwui Sabbath School panel wui discussion wui convener Nongdam Church Pastor Wungreingam Leisan ana thānmira, kala chiwui athili Monday lesson hi Phungyar Church Pastor Ramyo Chithungna matuimira. Next li Tuesday lesson na Lungshang Church Pastor Daniel Lungleng. Wednesday na lesson na, would like to call upon Mr. Ben Neradi to offer the dispersion and thanks offering prayer. Let's bow our heads. Dear Heavenly Father, we love you. In Jesus' name we pray. Amen. Ajava Happy Living meeting maningluilei, kha khangachā ithumwui Sabbath wui service na. Chieina ngachee rangrang eina mapamhaisa, mathān thathup eina seihā sā. Tharkhamatheng, tharmatheng, tharmatheng meikap kachiya kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Proho arui pung atam hitharan nawui kathara tui tamngarumkhavai vangda, Varivara, aja Hangphun ngaleili leida khaleiya Seventh Day Adventist wui nawui naongarā saikorana, Proho, Sabbath School ngapheingarumvai thun phungyarwui pastor ithumwui lesson hi zattākhavai sāusa. Lesson kasingmina yangngarumngaikha, hithāda first, Khrista hiya Jishuna ngahānkai, kachangkhat eina ina nali kahāngna. Mapharāluishitdakha khipānakha Vare wungram matheimara da hāngmihaida lei. Chieina, khiwui vang eina tuizā hi kathāda hāngkhala kaji ithum saikorana rāpāngarumvai sāsa kaji chi ina nathumli request sāngaina. Saikorana ina rida pāra, saikorana kha athishurmilu da hāngngai. John kapi kasang, tuizā 3, kapi, Sabbath School wui ngazinwui hithāda hānghaidalei, Varivara Proho Jishu Khristana darkha theira chi, tara eina darkha theira wonngasaka. Kala nganuilakha pharākatāwui eina mik ngapeokahaiya mipā chilila raingasaksapai. Langmeida mi 4,000 5,000lila ana mi zāsapai. Kala zingkum 38 rakhongli ngarailaga raikhuikhavai pamda khaleiya mipā chili eina tangda ana raingasaksapai. Kala kashāng kachām, theithangkhamei, matheithangkhamei, shanao mayarnao, Gentile, Jews makhaila, saikorali sāmikahai chieina, Proho Jishu Khrista hi Messiah chi ana kaji chi athumwui eina theikhuingasaka da ithumwui lesson hina hāngmidalei. Chieina, Sunday lesson chili mathāmeida ithumna ngapheingarumvai vang kaluihaosa. Aja John na testimony sāda khalei chi John khalattawui vang maningla, kha Khristawui vangna kaji chi ithumna tamngarumsa da hāngngai. Chieina Greek tuili martys chi. Greek tui eina martys jiakha witness, testimony. Mida khalei chi khipāwui vang khala kaji tharan, Proho Jishu Khristawui vangna kajina. Chithāda sāda hili hānghaidalei John rahikmiwui eina shākhi samkaphang chi khikhala kaji chi ithumna kupmeida neina da tāsa. Jews bingwui phap katā shitkasangli athumna khangarai chi ithumwui Sabbath School lesson 2 wui Monday chilila, kharewui lesson chilila samphanghaira. Jihudibingna hon chingching khangarai chi khikhala jiakha raili vālaga kazāda khalei, mamizā kathuk, saikorali raikhami, mizākhami, kathuka chipā awunga kharā chi ngarai da hānga. Ajawui lesson chilila hi zangdalei chang. Chieina, pāngmon khareiya ngasāki kajiya Messiah akha, kala wungnao akha sālaga saikorali thānshapki kajiya Messiah akha da khani hi hon chingchingda khalei chi Jishuwuili quality chi leihaoda. Chiwui vang eina ithumna John chapter 6 verse 14 eina 15 li khayang tharan, Jishuli athumna namphu eina awunga sāngasakhaora da kharā chitharan Proho Jishuna yamhaowa jida chang. Chiwui athumna shitsangda khalei athumwui ningkachāng chi Prohona chipā chi maningmana kaji chi arui John wui einala mathālāk eina theikhuira. Chieina hili hāngda khalei hili kathā khala chitharan, John chapter 1 verse 19 to 23 chili kapā chitharan, John hili khipākhala da Jews wui, Jihudibingwui kathānabing china vāngahānhaowa chang. Vākhangahān chitharan John na mathālāk eina hāngmi, I Khrista chi maningmana, kha iva lamhāngli vaokazata khon chi ina. Khristawui vang rārāra kho da apong rimeida khavao, vaokhamiya, vaokhamarāna pā chi ina, kha nathumwui ngachaili nganingda khaleiya, nathumna makatheiya, Manglā Katharana tāpuda khaleiya, Manglā kala mei eina rahikmiki kajiya chi, Varivarāwui yaonao chi nathumwuili nganingda lei da ana shākhi sāmiya. Hithāda sāda, John na Khrista hi, iva Khristawui shākhi kasā akhana, kala i maleiranglakha, i mapharāranglakha, Proho Jishuva leikahaiya, leihairasāya kaji chi John na aja awui lairik hili kapimida khalei chi John the Baptist wui eina hithāda shākhi kathei samphangda lei kho da ithumli tamchitheida lei. Kala hili hāngngai, John kapi kasang chishatwui tuizā hangphangāda chishatli, "Before Abraham was born, I am," da Prohona rāhānga chang. John the Gospel wui lairik hili Proho Jishu hi leihairasai kaji chi ithumwui John the Gospel wui lairik hili kachungkha samphangai. 17 wui 15 chilila, ina Avā nali tekhamatei eina ngasok sā chithāda, ngayur kachi sā, ngayur kasā thāda, ili aruila chiwui thāda tekmatei ngasakmilu da Varivarā Jishunala hāngpapamei. Colossians chapter 1 verse 17 li khi hāng kaji tharan, kazing ngalei sāda khalei saikora hi Proho Jishu mazangla akhala masāmana da hāngmihai. Kala Hebrew chapter 13 verse 8, Proho Jishu kharela khanaola, ajala ayāla makhangachei Varivarā chi ashona da hāngpapamei. Chieina, ajawui, the testimony of John the Baptist wui hi einala theikhui chi witness kaji tharan murder, yang Greek tui eina ithumna hānghaira murders. Witness kasā chi khikhala kaji chi ithumna chi hiwui eina kapā samphangai. Chieina ara next ithumwui lesson hi tākhavai sāusa. Ithumwui next lesson hi ishiwui the Lamb of God hi khuimiki kaji ojāna arina atam shinahaira. Ningshihaira. Ishi ojāna mathālāk eina Sabbath afternoon eina Sunday wui chi khuimihaira. Arui ithumna Monday wuili khayang chitharan, the Lamb of God, Varewui yaonao chi yang. John na hāngda khalei hi, Varivarā hi khipākhala kaji ana hāngmida khaleina. Hebrew wui yurbing hina Jishu Khrista okathuili rāpharāmiki kaji hi athumwui concept chi ngateida leisai. Awunga akha sālaga rālaga athumli Rome wui azingli leida khaleiwui eina rākankhuimi khavai vang da athumwui kaphaning chi leisai. Kha John na chi maningmana, athumwui concept chi tharmi khavai ana kahāngna. Jishu Khrista hiya Varivarāwui yaonaona, yang, Varewui yaonao china kaji chi ana hāngmi. Kala ngashitmi kahai, Old Testament li ngashitmi kahai chi ungshung khamiya pa china da ithumna kapā samphanga. Ungshung khami, Old Testament li ngashitmi kahai ungshung khami chi khikhala jilaga, Jishu Khrista a mashārāki kaji vang athumna yao taithatlaga phut phayā sāi. Chi ana rā, ungshung khangasakpa, Varivarāwui nao china yao sālaga rāthikhami china da John na athumli hāngmida khaleina. Chithāda ithumna John 1:29 chili pākhala, yanglu, okathuiwui morei khuithui khami yaonaopa da ithumna kapā samphanga yang. Ithumna John na sāda khalei hi, aja ithumwui alunglila kathāda ngayaopaira khala jilaga, John na Jishu Khrista rākida khalei chiwui vang ana mibingwui wuklung, yang, mibingwui wuklung tharngasakmi, kala ngarānngasakmi, Jishu Khristali khuisangpaimei khavai vang. Ana ot sāda khalei chithāda, aja ithumwui alunglila, John na sāda khalei chithāda, ithumla kakhane Jishu Khrista rārada khalei hi vang, na ina paokaphā hi, Varivarāwui ot hi, ithum katonganala ngayaosa kaji hi, nathumli hāngngai. Chieina suimeida ina hithāda, John na Jishu Khrista rāki kaji vang ngarānda khalei hithāda, ithumbing hinala katonga ithumwui ot ngarut chi khuilaga sāda leiakhava, Jishu Khrista rārada khalei hi thakmeikharda ithum kathei samphangra kaji hi, silai ina hāngngai. Ningshilāk haira, ishi Ojā Ramsona, mathālāk eina, kala Ojā Wungringamna Sunday, Monday, Sabbath afternoon mathālāk eina matuimihaira, ningshinahaira. Ara ithumna kakathuma sāda Tuesday lesson hili yangrumra. Tuesday wui title kathākhala jiakha John wui sākhangatha khani da ithumli hāngmihaida lei. John wui sākhangatha khani hi khipākhala, kala ani khaniwui ningchuk kathā, kala anina kathāda sāmamei, kala ani shitkasang kathā sā kaji ithumna arui teomeikha John chapter 1 wui verse 35 to 39 chiwuili ithumna kapā samphangra. Ithumna John 1 wui 35 kala 36 li kapā atam tharan hithāda hānga. John rahikmina awui sākhangatha khani chili ngasoda anina athumna nganingda leilakha, Jishu Khrista rāda khalei chi John na theida, John rahikmina. Chitharan chili ana hānga, "Yanglu, Varewui yaonao," da hānga. Chi atam tharan tui chi kashā eina awui sākhangatha khani china Jishu awui tui chi kashā eina ngashida, Jishuwui athishurda da hānga. Chili hānghaida khalei, mi khani chang chi khani chi khipākhala, chi khayang atam tharan ithumli Bible li hāngmi kahai, akhanava Simonwui agato Andrew na da hānga. Peterwui agato Andrew na da hānga. Kala akhapa chinava khipākhala jiakha, the book of John kapi khamiya John hina da ithumna kapā samphanglui. Arui ithumna 37 chili khayang atam tharan, sākhangatha khani chiwui kahāng, anina kahāng chi awui, Johnwui kahāng chi kashā eina ngashida, ani khanina Jishuwui athishurwui da hānga. Hili ithumna khangahān akha sāsa. Aja ithum Vareshina da, khamashunga Vareshina da, or SDA na da, Baptist na da khamashungali pamda khalei ithumbing, shāshālaga, theitheilaga, khayon chi sāzatshonda khalei nathumbing, ithumbing, Jishu Khrista Varewui yaonao da kachikathā mina, pastor bingna kahāng eina ngasoda, na theikahai ithum, Vareli theikahai ithumbing, Jishu Khristawui, John kala Andrewwui kashur thāda anili Jishuli mashurrara khala kaji question akha ngasāngai. Arui hili hānghaida khalei, ani khanina heng sāda khiwuivang eina Jishuli shurthuihaokhala kaji ithumna khayang tharan, Isaiah lairikli ithumli hāngmi kahai, rimeida marān rāra, Messiah chi rāra da ngashitmi kahai chi John the Baptist na awui sākhangathabingli tamchitheihaisai. Chiwuivang eina John kala Andrew na mathān zathup eina heng sāda thikashur chi chiwuivangna. Aja na iwui alunglila chi heng sāda kashur china i mashurrara khala? Kala Jishu Khrista samkaphang eina, Johnli shurkasā chi eina, greater light chi samphanghaoda, John kala Andrew na greater light chili kashur samphanga. Chi ina rimeikapta khare point sāda, na i Jishu Khristawui thikashura sāka jiakha, nawui ot kasak, nawui ningchāngmeithui kaji ot chi, nothākha Jishu Khristali mashurrara khala kaji hi ina rimeikap kaji point akha sāda ngahānngai. Kala kakhane sāda verse 38 chili, 38 wui chili hithāda hāngngai. Kathāda hāngkhala jilaga, Jishuna ngareiungda John kala Andrew na shurzat kasā chi kathei eina, Jishu Khristana ngareiunglaga ngahāna. Nathum iwui eina khikha ningchāngla? O, nawui iwui eina khi ningchāngkhala da khangahān atam tharan chili, ani khanina, amei, Rabbi chi, chi ithumna khakhala chi tharan chi, Ojā, na kali ngasāmra khala kaji hi John kala Andrew na ngahāna. Chitharan chili Jishu Khristana ngahānkai chang. Kha Jishu Khristana khi ngahānkakhala chi mavāranglakha, ani khaniwui, John kala Andrew na khangahān sāda, Jishu Khristana nali ngahānsi chiva, na khi ningchāngkhala da khangahān atam tharan, na iwui kaphaning chi khi ngasāsāra? Iwui makathuk, iwui khangazan, iwui mashitkasang kathei, khayon sāzatchonda khalei Pharisees bing, ain kathāna katheiyabing, kala dharma kathānabing thāda chākashi, awui kali sāyonnikhala kaji chi khayang mi akha ngasāsānikhala kaji hi kakhane sāda ina question sāngai. Kakathumali, Jishu Khristana chiwui chili John kala Andrew na Jishu Khristali khangahān atam tharanli Jishuna ngahānkai, ili athishurrālu, iwuili rālu da hānga. Chitharan chili khavā, vāya. Anina vālaga kali pamra khala, nanina theira jihaoda kali pamra khala, kali ngasāmra khala kaji chi John kala Andrew na kathei samphanga. Chiwui mangā eina zimiksho chi pongchongrida John kala Andrew na Jishu Khristali ngasopama. Kakathuma point sāda ina hili akha hāngngailui, khikhala jilaga, Jishu Khristali arui nana ngayur pamsi chiva, Jishu Khristawui eina theikhui khangai, shākhui khangai chi khikhala ngahānngailui chang. Nawui Varivara iwui mashitsang kathei hi nali kathei eina i shitsang chaohaira kaji chi shākhi ngasāsānika? Maningakha Jishu Khrista hiva, a maningmaida doubt sālaga vānika kajila question sāngai. Kha aja ithumli hāngmi kahai lesson na mathālāk eina hāngmi kahai hi, kala Desire of Ages, iwui Sister White na hāngmi kahai, page 139 li kapā atam tharanli kathāda hāngmihaikhala jilaga, Andrew kala John na khavā hi, Jishu Khristali ngayurda khavā hi, ain katheiyabing kala dharmawui kathānabingwui ningchuk thāda mavāmana da hāngngaida. Kha kathāda vākhala jiakha, Varewui eina ina khikha tamkhui phalungra, kaphā otsak chi tamkhui phalungra kajiwui ningchuk eina, katamnao akhawui ningphanin eina Jishu Khristawui pheichingli vāpammi da hānga. Kala chimang maningla, Jishu rimeida Johnli shurzat leilakha, John the Baptist shurzat leilakha, Johnna hāngmi kahai chiwui tui athishurda Manglā Kathara china chili khuisangda ani John kala Andrewna Jishu Khristawui pheichingli vāpammi da ithumna Desire of Ages li mathālāk eina hāngmihaida lei. Aja ithumli khangahān akha sāda lei chang, nawui mirinli Jishu Khrista samkaphang eina mirin ngacheikhui kahai maleihaira khala? Leihaira chiakha, nana ara zatvākida leida khalei mirinbing hili kachikathā miwui mirinli khangachei masamphang sāngai khala kaji hi ithumli hāngmihaida lei chang. Ithum aja eina, aja zimiksho eina, kharā aruiwui eina haophoklaga Jishu Khristali shurka chiakha, ithumwui ningchāngmeithui kaji otbing chila nothā phalungra. Kala iwui Varewui eina ina hi khikha tamkhuira, kaphā otsak chi sāshikhuira kaji ningphanin eina Jishu Khristawui kashura mi akha ngasāsa kaji hi Tuesday lesson na hāngmihaida ningshilāk haira. Ningshilāk haira, iwui mamangli kasatsangmi kahai chiwui vang. Ina aja Wednesday wui lesson li Philip eina Nathanael kajiwui khararchan hili teomeikha ithum ngaphei ngarumsa. John 1 wui 43, 44 chili kapā eina chili ithumna Philip hi khipā kala kachiwui eina khala kaji chi chili ithumli ngahāhāng eina kapimihaida khaleina. Philip hi Peter eina Andrew wui ram Bethsaida wui einana athum hi akha sāra da hānga. Bethsaida kajiwui kakhalat hiva House of Net china, khailan shim kajina. Khiwui vang eina khala jiakha Bethsaida hiva ireipheili okathuiya mi ngasāhao, chiwui mibing hi athumwui main athumna ngayaozāda khaleiva khai phālaga okathuiya mi ngasā china. Chiwui vang eina Bethsaida apam hiva makaphā apam kajila Bible li ithumna kapā tharan samphanga, makaphā apam yang. Kha chithāi chilala chiwui lung chili remnant akataiya or ning wuklung saikora Varivarali hamsanglaga khanim eina khamashung khangarong chi khikhala da phākazata remnant na kataiya mibingla okthuisāya ji. Chili Jishu Khristana rālaga sākhangatha khare khani chiva khipākhala jiakha John eina Andrew, Gospel John yang, ani khanili rimeithuida hokakhuina ji. Chiwui thili, khikhana Philip hina Bethany li chi atam chili John the Baptist na pao khamathā kala Messiah wui matangli marlāk eina pao hāshokda khalei chi kashāwui vang, ana chi nganāngai reoreo haokada, ana chi Bethany li shangnganā khavai kashang chili, ana chi nganāda leilakha John the Baptist na hānga, okathuiwui morei saikora khuithuimiki kajiya Varewui yaonao chili yanglu kaji chi kashā eina Philip hi Jishu Khristali awui ningli shitkasang kala wuklung tongtingda khami kaji hi awui ningli leiya ji. Chiwui vang eina Jishu Khristana Philip li iwui thishurlu da kakaso chitharan, awui kakaso kala ana kahāng chi nganāda ngalāngda ana Jishu Khristali thishurthuihaowa ji. Ara Philip hi kachikathā mikhala jiakha, khamashung khangarong chi khongnainao ngasotnao mibing chili mathān tuptup hokhui khangai, kala Varivarāwui khamathā chi hāngmi khangaiya mi akha ngasāya ji Philip hi. Chiwui vang eina awui khamashita ngasotnao Nathanael hili a hi khararchan hi Jishu Khrista Messiah li samphanghaira kho kaji hāngkhangai chiwui vang a samphang khavai zatthuihaowa ji. Ara khararchan hili, ajawui khararchan hili khamataiya ithumna Sunday wui eina tamrāshumhaira. Hili John nava Varewui yaonao kaji chi John na saikorali chili kazipda khaleibing chili phongmi. Kakhaneli, Andrew na ameivali unglaga Messiah li samphanghaira kaji chi unghānga. Ara kakathumali Philip na khikhali Nathanael li Nazareth wui Jishu chili samphanghaira kaji chi khararchan sākhavai Philip hi zatthuihaowa ji. Ara hili Philip na Nathanael li masamphangranglakha, ana masamphangranglakha Nathanael hila Jordan kongli, John the Baptist na Messiah wui matangli pao hākashok, kala Varewui yaonao chi hina yanglu da kahāng chi, ala chili leisāhaokida a chi shāhairasai ji. Chi shāhaokida ara Nathanael hina shimli unglaga, ta kathāda kachāma, kala kachota ram, makaphā ram, kala khikha makhaninga shimkhur chiwui eina kathāda Messiah hi rāpaira khala kaji hi awui ningli haklāk kahai question sāhaowa ji. Chieina ana unglaga khaorarongwui thingphei chili ana seihā sālaga ana prophecy bing chi, mahāmi kahai lairikbing chi ana ungyanga ji. Ta kathāda haokaphokwui eina shanao chiwui atheibing chi kachi, kaji chi ana ungphai. Kakhaneli Abrahamwui atheibing chi kachi, kaji chi ungphai. Mosesna Judah shongwui eina rāra kho kaji chi hāngmi kahai chi ana phāluishita. Chiwui thili marānbingna Messiah chi Bethlehemli rāpharāra kho kaji chi ana phāluishita ji. Ta ana hi Varivarali seihā kasā eina ana hi phāda leilakha Philip hi rārāsai ji. Khiwuivang eina Philipna apam chi theihao khala jiakha, rida toilāk eina athumna hili seihā sākhangarum apamna ji. Chiwuivang eina hili Philipna rālaga Nathanaelli rāhānga ji. Moseswui lairikli, kala ainli, kala marān tuili hāngkahai Nazarethwui eina Jishu, Messiah kaji chi samphanghaira kho da kahāng eina, awui ningli Messiah da kashā eina, awui ningli ning chi pungapā haowa ji. Khiwuivang eina marānbingna Bethlehemli rāpharāra jilaga, khiwuivang eina Nazareth jihao khala kaji chi, ana seihā sāmamānlaga, Manglā Katharali polaga, ningli teomeikha phaptāi sālala, Nazareth da rākahāng eina awui ningli phaptāngui haowa ji, confuse sāhaowa ji. Kha thālala, awui ningli phaningda khalei chili, Philipna ali mangaphatmana. Theithangkhamei awor chieina ali, hithāya, o chithāya da mahāngluimana. Kha, rālu, rāyanglu, Jishu Khristawuili rāyanglu, ina ini khani vāsa da hoi ji. Chiwuivang, ani khani ngasotda sāhaokida, ngasotnao chili shitkasang mangā chieina, ani khani Jishu Khristawuili vāya ji. Chieina Jishu Khristana a rārāda lei kaji kathei eina, Jishu Khristana khi hāng khala jiakha, chukkhara makhaleiya Israelna da hānga. Kakhaneli, khayon makhaleiyana da hāngluishita ji. Nathanaelna chi shālaga awui ningli matakhak haowa ji. Kathāda ana ili theihao khala, a ili matheilākranga kaji chi awui ningli question sāya ji. Chieina Jishu Khristana Nathanaelli hānga ji. Nana khaorarongwui thingpheili, nana prophecy phāpamda khalei chi ina theiya. Kala nana seihā sāda khalei chi ina theiya ji. Chiwuivang eina, khikha, Nathanaelna awui ningli matakhakta, awui shitkasang, kala doubt leikasā katonga chi, hi Messiahna, Nazarethwui Jishu chi hina kaji chi, Israelwui awunga chi hina, Varivarāwui naomayara chi hilāka kaji chi, ana chili theishing kakhui chi samphanga. Aja ithumna Wednesday lesson Philip eina Nathanaelwui khararchan hi eina ithumna teomeida tamkhui kapai khararchan lei ko. Hi khi mei khala kaji tharan, ithumla pao kashā chitharan, pao khamathā kashā chitharan, amingli heng sāda ningli o chithā marao da ningli theikakhui eina mapamhaiasei. Kha shimli unglaga Philipna prophecy bing seihā kasā eina ungkapā thāda, ithumla shimli unglaga khamashung khangarong chi khikhala kaji chi ithum ungphāsei. Kakhane akhali, Philipna Manglā Katharali ngakaolaga seihā sālaga kaphā thāda, ithumla kachichāwui shimli, kathuka kā chili pamda khalei, lairik pāda khalei kaji chi, Varivarāli Manglā Kathara chili invite kasā mi avava ngasāsei. Hili ina akha hāngngaiya, Jishu Khristana Nathanael kathāda pamli khala khaorarong phei, thingpheili pamda lei, seihā sāda lei, lairik pāda lei da kathei tākhamei eina, aja nana kathuka kāli seihā sāda khalei, lairik pāda khalei chi Jishu Khrista theiya. Jishu Khristana Nathanael kharā chitharan, Nathanaelwui doubt khalei saikora chi seihā ngahānkāmida, Philipli Nathanaelli Jishu Khristana kasatmida Jehovah mi, kala vāhokhui ngasaka, Jishu Khrista mashā a china Nathanaelwui doubt leida khalei saikora chi ana phap katā samphanga, ali hokakhuiya Philipli langmeida, Jishu Khristali Nathanaelna shitsangmeihaowa jite. Aja khamataiya Philip eina Nathanaelwui khararchan hili ithumna teomeikha shikhui kapaiva, Philipna mibingli Varivarāwui khamashung khangarong chi hāngmingai reoreo, kala hozangngaida Jishu Khristawuili rālu, khamashung khangarong chi rātheikhuilu da invite sāngailāk eina leida khalei thākhamei eina, ithumla Varivarāli hokhui kathei, ngasotnaobing, khongnainaobing, ramnaobingli hokhui katheiya, kala Varivarāwui khamashung khangarong chi, Bible li khamashung chi hithā kho, Jishu Khrista hi hithā kho kaji khamashung chi pheikhamiya mi avava ngasāsa. Hili ajawui lesson hili Jishu Khristana John eina Andrew li hokhuiya, Andrew na ameiva Peter li ngahokhuiya, kala Philipna Nathanael li hokhuiya. Hithākhamei eina ithumla Jishu Khristawui naongarāna jiakha, kala Jishu Khristawui thikashurana jiakha, thangkachidawui mirinli ngasotnao, ramnao, khongnainaoli hokhui katheiya Vareshi avava ngasāsa kaji Wednesday lesson hili kasatsangngaina. Ningshirāka, ishi Ojā Mukuyaona Wednesday lesson wui chi mathālāk eina hāngmira. Arui Thursday lesson wui hili ithumna tamki kaji hi kathāna akhawui, yang, machihānrākla leikasā shimkhur akhawui eina, machihānrākla leikasā society, community akhawui eina rākashok, Varivarāwui shākhi kasā, Varivarāwui mingli shākhi kasā hi, ina kateokha hāngmingai, Nicodemus kaho mipā hi Jewish wui vak eina yangkhavā atam chitharan Sanhedrin da lei. Sanhedrin kaji hiva Israelwuili hakmeithui kaji otpam kaphung. Chiwui wungram chili yangsangmida khalei mi akha ngasāi Nicodemus yang. Chiwui azingli athumwui group group khaida china Pharisees, Sadducees, Essenes da vātā sāraowa. Kha athum hi interconnected sāsāra. Sanhedrin bing hina ain kathā kapi. Yang Pharisees bing hina dharmawui kathāna akha sāda athumna Bible kathā hi khalatshok. Kala athumna Pharisees bingna khalat kashok eina Sanhedrin bingla chithāda shichin. Yang chithāda sāda arui ithumna Pharisees kaji atam chitharan kasānao thāda machukvāakhava thāda negative sālaga eina phaningvaoda ya. Kala Pharisees bing hi Jishu Khristali thāda against sāshon kaji mibing manga, group akha manga ya. Kha hili akha tamkhui khavai akha khalei hiva, kathāna katonga hi sakkashi mi maningmana, yang, kajiwui tamkhui khavai sāra ishina. Kha ina hili hāngngai akha pānava, Jishu Khristana somi kahai, Jishu Khristana athumli somi serhaisai, blessing miserhaisai. Athumwui theithang khamei, ain kathem theithang khamei, yang, sinā lupā lan, katonga Varivarana athumli shichin khavaiwui vang athumli somihaisai. Athumli shichin khavaiwui vang. Kha athumna Varivarana chi chance khami chi athumna mashichinla athum khalattawui vang mang, sokhami chi athum khalattawui vang mang haihaowa ji. Pharisees bing hi yang. Athum khalattawui vang mang haihaowa ji. Khiwui vang Jishu Khristana khami atam chitharan mi khangateili masomirarthuwa. Jishu Khristawui ningrinva, ina nali somiakha nana athumli somi phalungra. Ina nathumli shichinra. Kajiwui ningrinna yang. Chieina ithumna background nao hi kateokha theira, khiwui vang eina Nicodemus wui mirin hina ithum Varivarawui latrāluira, awui shākhi kasā hi kayākha darkar sāhao, matailāk haokhala kaji hi ithumna tamki kajina. Nicodemus hi ningpungpalāk eina leikasā mi akhana yang. John the Baptist na pao hākashok atam chitharan hi, a hi shāhairasai, Varivara rāluira, latrāluira kajiwui pao hi shāhairasai. Shākahai chili, a hi pungpalāk haowa yang. Matheishingkhui jidra. Doubt leikahai, matheishingkhuira. Chieina matheishingkhuiakhava ithum hi doubt leida yang. Matheishingkhuiakha, ot akha action khuiusa kaji atam chili ithum doubt leihaoda, mashungli khanguili khala kaji chi masārarthuwa, machukhaowa. Chieina chithākhamei eina Nicodemus la chithāda leisai. Themthei thangmeilāk kahai mi katongana ali kathei mi akhana, Israelwui alungli. Kha Jishu Khristana raimida khalei, kala temple wuili yorda khalei, loda khalei, Chili leisāda khalei atam chili ana kasham kashok atam chili Nicodemus na, ithumna Ellen G. White wui Desire of Ages li vākapā atam chitharan, ana chi theiya da hānga. Witness sākhuiya da yang. Da chili Pharisees, kathān kathānabing khangateibing china Varivarali, Jishu Khristali sāthat khavaiwui plan. Varivara Jishu Khristana sāda khalei ot hi masāvāluingasak khavaiwui vang athumna plan sāphok haowa chi. Kha Nicodemus na athumli advice mi da hānga. Ithum hi direct eina matheishingkhuiranglakha eina, ithumwui ning katong horsanglaga, Varivarali plan sāda khalei ithum ning katongkha mahorsangsa. Yang, khiwuivang khala jiakha ithum matheishing makhuiranga, matheishingkhuiranga. Chiwuivang eina ithum theishingkhui kahai atam chitharan action chi khuila, khuinaosa da advice sāya da hānga yang. Kha Nicodemus hi khamashung kaphā mi akha ngasāsāi chilala, ana, Varivarana raimida khalei, Varivarana sāda khalei, ministry sāda khalei, tekhamatei ot sāda khalei chi ana witness sālaga ana thei, chi theimangmada a hi doubt leihaowa da hānga. A hi matheishingkhuirarthuwa da hānga. Chieina, chithāda sāmamanda Pharisees wuili akha khalei hina, athumwui ningli khangachei kaji hi maleimana da hānga yang. Ngachei khangai, ngachei khavai, athumwui ningliva, ithum hi tharzārihaira. Ava ngachei phalungra, iva khangachei darkar masāmana kaji hi Pharisees bingwuili lei da hānga. Chieina Nicodemus na khamashung phā kaphā atam chitharan Pharisees bingna machukda khalei, athumwui ningli zangda khalei, khamashung ngachei khangai makazang china Nicodemus li disturb sāya da hānga. Nicodemus li disturb sāya jiakhava, Jews believed that Gentiles needed to be converted. Jews bingna kaphaning hiva, mi khangatei, Varivarali makhuisangrangda khaleibing chiva khangachei darkar sāi. Kha ithum khalattava darkar masāmana kaji hi athumwui ningli lei chi. Chieina arui, Jishu Khristana, Nicodemus li kahāng, kachikathā khipākhana mapharākhuilang, mapharākhuiakha kharing chi masamphangmara kaji kahāng atam chitharan Nicodemus hi, nathumwui ningli Nicodemus hi, theihaisāka matheisāmarao do, pharāluishitra kaji atam chitharan, ana ngahānkaka chi, kathāda ithum avawui wuklungli zanglaga pharāluishitra do. Ana ngahānkaka hi tricky masā do, thāda nathumwui kaphaningli. Theihaisā malao, marao jitra khiwuivang khala jiakha, theithangmeilāk kahai mi akhana yang, a yang. Chieina, Gentiles bingna, Varivarali khuikasang conversion sākakhui hili, athum, Jewish wui atamli, angangnao kapharā, hina chānjam sāi da hānga yang, hithāda shichin ngaroka. Chieina, Nicodemus hi theishingkhuihaira sāi. Jiakhava, na pharāluishitra kaji hi Varivarana kahāng hi literal sense eina maningra. Kha, Manglā Kathara eina pharākhuiluishitki kaji ramu kaji hi Nicodemus la theishingkhui, theihaira sāi. Kha, awuili khavāt action makhuikapai chi khiwuivang khala kaji atam chitharan, matheishingkhuirangsāthu jidra. Yang, clarity chi maleisāthu ji, chieina action makhuipaithu ji, yang. Chieina Jishu Khristana kahāng chi, Nicodemus, Jesus told Nicodemus the unthinkable, ina hili unthinkable kaji hi, thāda machukda mavāshungkharar yang, Pharisees bing hi khangachei kaji, ngachei khangai kaji machukla mavāshungna da hānga. Athumna kayākha theithangmei sālala, athumwui khamachuk chi ngachei khangai chili mavāshungthukida, arui ithumwui Sabbath school lila zangda khalei unthinkable kaji hi, thāda athumwui ningli makhalei. Yang, chieina Jishu Khristana hāngda khalei chi, ngahānkāda khalei chili, Nicodemus li kahāng chi, machuklala mavāshungkharar, mangachei khangai ningli kazang chi, chi hānga da hānga. That he, a teacher and ruler is Israel, must be born again from above. Yang, ithumna akha hili tamkhuingai, ina hina kupsanghaora. Ina hili, thāda kathā, tamkhui ngasak khangai akha khalei pava, Nicodemus hi, ithumwui mirinli Nicodemus hi pangapālāk eina leikasā. Yang, pangapālāk eina leikasā mi akhana. Ithumwui mirinli arui Vareshiwui, Vareshi akha sāda ithumla pangapālāk kahai atam leisāra. Kashāng khangam kharei makhaimana, kachām makhaimana yang. Varena shichin khangai kaji hiva, ngazanmeithui kaji, Bible na ngazanmeithui kaji hiva, nawui lan makhaleili kahāng maningmana, nawui lan khaleili kahāng maningmana, kha ngazanmeithui kaji hiva, humble kasā. Yang ithumwui wuklung hi Vareli hamkasang, humble kasābing chili Varena shichinna da ithumna 1 Corinthians chapter 1 verse 27 li kapā atam chitharan samphangra. Chieina ithum pungapā kahai atam tharan, Nicodemus na Vareli khararchan rāsālaga, awui ning chingri kakhui chi, clear sākakhui chi, ithumli lesson akha mida lei. Pungapā kahai atam tharan, problem leikahai atam tharan, ithum khangatei khangateili mayongvāla. Kha clarity sākhuilaga, clear sākhui khavai vang, next step chi khui khavai vang, ithum theishingkhui khavai vang, Jishu Khristawui mangāli rālaga, awui theithang khamei chi pokhuisa kaji hi hānglaga hina tangao ningshirāga. Arui ishiwui Sabbath School ojā katongkhana tharākha eina khuimihaira, chiwui vang ningshiya. Kachikathā ithumwui shitsang khangarumva leida khaleiya, rākāda khaleiwui eina, aruiwui lesson hiwui alung hili, kachikathāna question ngahānkhangai kathā leisārala? Ningshihaira, saikorana, ishi Pastor Paul na question akha sāngaida. Ina observation akha mikhangaina hi, memory verse li. Hithāda hāng, Nicodemus hi Jihudiwui kathāna mida. Chieina ana mina theipaishin chieina ngayāshong Jishuli rālaga rākhangahānda, He ojā, ithumna kathāda kahui samphangra khala da khangahānda va chang. Chieina Jishuna hānga, Ojā mahānglu. Kha ana kahāng chi khiwuivang eina ojā mahānglu kaji khala, khiwuivang khala jiakha, ana English wui eina yangakha, "You are a teacher." Na hi ojāna, yong. Na hi ojāna ji. Nimra, na hi kachangkhat hakmeikap kaji ojā majimana. Hi ordinary ojā kachungkhawui chieina na ojāna kajina da ji. Chieina Jishuna khangahān chi, na hi church wui kathāna laga huikhamiya kharā atamli nava mathei. Hakmeikap kaji ojā, the teacher, Jishik chiphā kaji tara chi. Shepshi tui eina, namang hakmeikap kaji ojā da ili hala ngahān chi jiva ini khi mathāmara. Kha nava ojā ngachaili nava akhana kaji da chi. China akha, kakhanena, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Unless you are born again, nana mapharāluishitakha, kazingram kaho chi nana kathei masamphangmara. Kala verse chi verse 2 lina. Chang John 3 wui verse 3li chithāda kahāngda. Verse 5liva, unless you are born, khanishida repeat sāda. Jishuna, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Chieina verse 5 eina 6liva, unless you are born again, nana mapharāluishitakha, nana kazingram kaho chili mazangrarmara ji. Khareliva, nana matheirarmara. Kakhaneliva, na kazingramli kazang masamphangmara kaji tara chi. Shepshi tui eina, iram tui eina, nana mapharāluishitakha, nana kazingram chi kachikathā khala kaji chi mamachukrarmara kaji da chi. Greek wui tui eina yangakha chang blepo, kathei kaji blepo, Mi kaina kathei ina nari athum, nathumli yangtālaga theidalei. Na ana, na ana, na pingaidalei. Na mathālāk eina nganādalei kaji ina, i mi kaina theida khaleina da chi. Kha mi kaina kathei chi, chili kahāng maningmana. Jishuna Greek tui eina plebo masingra hirao. Ning eina machukkharar kajida chi. Ina example hāngkajiakha, ina ishāvā eina ishāvāli zatthuihaokida, mawon thāthuihaokida, ina arui matheimana. Kha ning einava, chong, ning einava, thangkha mathangkha ishāvā pidalei kaji china ning eina machuklaga theivāda khaleina da. Chieina Jishuna kahāng hi, nana mapharāluishitakha, he Jihudiwui ojā, hithāda, Hebrew eina yangakha, na kajida chi, thāda na hi mapharāluikha kazingram mavāmara kho majimana. He ojā, Jihudiwui kathāna laga, nana ning mangacheiakha, kala nana mapharāluishitakha, nana kazingram kaho chi machukra mavāshunglākmara kajida chi. Mi kaina kathei maningmara. Ning einala maphaningvārarmara kajida chi. Phap tātara chang? Mi kaina kathei machi maningmada. Kha ning einala kazingram kaho chi, kachikathā kazingram khala kaji, mamachukrarmara, mavāpairarmara kajina chi. Yong, chieina hi mathālāk eina phap tālaga, pharākharui hi, laga pharākharui hi thangkachida pharāluishit kaji kho da Jishuna Johnli hāngmathin kahaina. Yong, hāngmathin kahaina. Chieina ithumna thanglaga na pharāluishitra kho kaji chi, thangkachida pharāluishitlu da kahāngda chi. Da chi thāda kateokha machan kasang khangai. Arui, Doctor Baonina kahāng, Nicodemusna phap matāmana matheimana. Nicodemuswui ningli Jihudibing hi, kala Nicodemus hi Abrahamwui naothotna. Chieina Abrahamwui naothotbing hiya pharāluishit kaji darkar masāmana da phaninga. Chikho chi, chieina Gentile bingna pharāki kajina da, ina kathāda pharāra da. Iya Jihudiwui, Jihudi hi Abrahamwui naothotbing hi kazingram zangphalungki kajina da, iya chiwui ojāna. Thākha ina kathāda pharāra kajina. Chieina pharāluishitlu kaji hi, iya nao pharāda eina phasāwui kapharā eina kazingram zangphalungki kaji sāhaoda, ili pharāluishitlu jiakha phap matāmana kajina da. Chieina hili Proho Jishuna kahāng pava, Gentile lapai, Jihudi lapai, kapharā eina kazingram zangki kaji mi maleimana kajina da. Chieina pharāra na, Jihudiwui ojāna mapharāluishitakha mazangrarmara kajina. Chieina Nicodemusna Proho Jishuna masi chānjam sālaga, kachi eina rā, kali vāura matheimana, manglāwui kapharā chi chithāi jiai. Nicodemusna va a mapharāluishitmara, a kapharā darkar masāmana jihaora. Chieina Proho Jishuna, nava Jihudiwui ojā laga kathāda mathei kaji khala kajina da. Jihudiwui ojā nana pharāluishitra kaji chi kathāda matheimakhala, manglāwui kapharā chi masi kachi einala kali vāura matheimana, kha ot kasā mang thei. Chieina nala pharāluishit phalungra kajina. Everyone is contributing. Anyway, I don't know Tangkhul, but I just want to say Nicodemus, implement like us. I think Nicodemus seems to be knowing that Jesus is the Messiah. If God was not with him, he could not perform anything. That he knew. He came in the midst of a night environment, he came to see the light. He came hidingly, he wanted to see the eternal life. But he could not able to desire it, to follow it when Jesus declared him, "You need to be born again." I just want to implement, what about a hindrance for us to repent again? Even though we are born again, but we need to be repent something in our life. Is it any hindrance in your life that spiritually you don't do well? My life, my friends, anything that you are born already, you are go long back a Christian, yet still something that you need to be overcome. May the Lord bless all of you. Ningshinaire arui ithumwui Sabbath School wui alungli machansangmida khaleiya nathum saikorali Varena somiranu. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Sabbath School ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Presidentꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Kala ishi Pastor Pauning, kala our Cornelius, naniwui tungli Varena somiranu. Aja ithumna Witnesses of Christ as a Messiah kaji hili arui ithumna tamngarumkahai thākhameina. Aja ithumwui Nicodemus hila arui hānghaira, Abrahamwui ara sāng sāsārala, pharāluishit phungra kajiwui lesson chieina ithumli moral lesson mida khalei chi khikhala jiran, Seventh Day Adventist wui shimkhurli pharāsanghaokada iva kazingram kaphungra da makhuihaisa. Nala ila pharāluishit phungra kaji chi darkar sāya. Chieina ina request sāngaiva, i ava SDA li pharākasangda thāda rahikmihaolu kaji chi mahāngmialu. Kha ana Proho Jishuli a khalattana mapharākhuiluishitakha a kazingram mazangmara chiwui vang eina, mipā hili, iwui naongarā hili, iwui naomayara hili mathālāk eina Bible study khuimilaga kazingram zangkhavai rahikmilu kaji chi, avā avā nathum saikorana chithāda katommilu kaji chi ina request sāhaoga. Ajawui lesson hi eina ithumli chi mida leiya, ningshihaira, ithumwui ajawui Sabbath School lesson hi eina kachang haoga, atamna maleithukada kasāng kakhui tharan ithum ninglāk kahai paishina, saikorali ningshilāk haira. Ishiwui ningshilāk haira, atam chālāk eina kupmikahaiwui chiwui vang. Ina ishiwui arui hi birthday lei china, ina chi mahāngranga ishiwui congregation, ishiwui yarui tongli request sāngaiya. Ithumna laa sākahai chitharan, kala speech mikahai chitharan, appreciate kasā chi pāng makaphemisa, kha ishiwui Vareli masot chigatda "Praise the Lord, Amen" hi hāngmisa. Kha kashap eina tangda alungriva laa sākahai chitharan or speech mikahai chitharan chi pāng makaphemisa da nathumli request sākhangaina. Aja yangtālaga ishiwui mi hi kachungkha leilei, ishiwui hall hi puitingai leilei. Chimang machila aja ishiwui ngachaili ishiwui members bing birthday leilei, ina aming hi hāngtākha hili khaleibing hina hili stage hili mangā hili kakāmilu. Khare sāda P.A. Rinnung, Number 2 li Mr. Achan Shaiza, 3 lina Worchuiton AS, Yarmatai Raikhan, Chihangam Shingnaisui. Aja hi athumwui kapharā zimikshona chieina hili leiakhava stage wui mangā hili khalāmilu, ishi saikorana birthday laa hi sāngarumsa kala ajawui birthday wui special prayer hi ishiwui Manipur Conference wui President Pastor Belum Pashelna sokhami hi kapomiranu. Saikorana birthday laa hi sāsa, happy birthday sāsa, kala hili aruina ming hāngtākahaibing hina leiakha hiwui mangā hili kashokmiranu. PA Ringnung, Mr. Achan Shaiza, Worchuiton AS, Yarmatai Raikhan, Chihangam Shingnaisui. Saikorana birthday laa hi sāngarumsersa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. We have here around five of them. Anyway, PA Ringnung, Achan, Warren Chungton, I think Yarmitai, and Chinghangam. Chinghangam. Anyway, I think they are absent here. Asida leitaba māleko makhoi. Anyway, sir, what is your name? Thotkuchan Shaiza. Achan Shaiza. Oh, Achan Shaiza, okay. Achan Shaiza. At least one person is here standing with me. Let us bow down and have a prayer for these birthdays people. Gracious God of Heavenly Father, we are so happy this morning as we come to the throne of grace with this Sabbath blessed sunshine. O God in heaven, in the week of the Sabbath, Lord, we are not empty. We feel that your presence is with us. And this moment, five of our church member are declaring today is their birthday, Lord. We commit unto you these five members in your presence. Thank you, Lord, for the life, the sustain that you had given to them. Thank you, Lord, the necessary that you provide to them. Thank you, Lord, for the life being that they have been growing and struggling in their life. There may be a time like the Nicodemus, though we may not able to come out where we are struggling. These five people, bless them, Lord. As you had been blessed them in the past life, may you continue to bless them in the days to come. As today, their birthday, bless them, change them a new heart, a new life. We want to pray for their family member, their parents, maybe the children. Bless them, Lord, as they are supporting one another. These five names come out as the blessing prayer for the birthday. Bless them, Lord, continually. And also bless all of us as we witness these five names come out for the happy birthday praying. Lord, whatever they need, you continue to bless them. Sanctify them the word of God as they grow the rest of remaining part of their life. Thank you for their birthday. Thank you, Lord, you are a God for these five of them. Thank you, Lord, you are a God that you are always willing to help them. May you continue to be with them as we are praying for them. Thank you for all the blessing that you give to them. Continue to be with them. For all these blessings, we pray in Jesus' name. Amen. Thank you. Thank you, Father. Atamna tāhaoda mathang mathang kupsang khavai sāsa. Makupranglaga yaruibingna theingaida leira. Aja hi Sabbath li attend sāda khalei mi kayākha khalei chi chi chang. Ishina chaklaga mi 500, 500 lānglaga rāzangda khaleina. Varena sokhami ngasāranu. Ajawui Sabbath thanks collection hi total na 16,560 hi samkaphangna. 16,560 hi thanks wui eina samkaphangna. Sabbath school wui offering na 17,110. 17,110 hi samkaphangna. Ara ishiwui Sabbath school hi ngachang sangpai khavai, closing prayer khangachangwui seihā hi ishi Uncle C Ramrarna pomiranu. Sabbath school ngachang khavai seihā sāhaosa kajina kha, kasā khavāri khayākashi phongshok sāda katonga nganingkāhaosa. Seihā sāhaosa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā, nali Avāva sāda khokharum, kala ithum nawui naongarāna da nali ngasopamda nawui tui machuk khangarum atam khami vang ningshi. Proho, nawui tui machuk ngarum kahai chili mikumo sāhaokida, khamatuiwui, khanganāwui khavāt, kala machuk ngarum kahai chili khayon khamāng zangrara nana lumashanda pheomilu. Kala ithum nali samphang khavai nana pharāluishit ngasak khangai tamchithei kahai chi ithum kashā eina mavaihaira ithumwui thangthangwui mirinli kapharā mataisang ngasakmilu. Ithumwui khangazan ngachonmilu, napāngli horsangli. Saikora hi Proho, ithumwui khavāt khaleiya mikumo sāhaoda Jishu nawui lukhamashan manga eina ithum nana ningkachāng arin chi mataisangkei da Proho nawui lukhamashanli chānda Jishu naming singda kapona. Amen. We pray by your Spirit, you may come and abide with us on this Sabbath day. We're up on the mountain, and may we be transformed by your transfiguration. Help us to be a blessing until you come, in Jesus' name. Amen. Happy Sabbath. Aja ringkaphā Sabbath zimikshowui divine service atam pung hili katongali welcome sāluishitle. Churches matiwui eina, kala chili leinganai ayarli leida khalei, chili lāngda invitees, ishiwui denomination makhaningbingla zangda leiya. Nathum saikorali welcome sāluishitle. At this moment, as we have come to the divine service program, I would like to extend a warm welcome to each and everyone, especially from abroad team headed by Dr. Bowring, Dr. Parker. Thank you very much for your great and untiring effort to make this program a success one. I also extend a warm welcome to Mr. Pilum and then Mr. Akam from Manipur Conference. Thank you very much for your visit and for your coming in our midst. Thank you. Ajawui ringkaphā Sabbath Divine Service wui program hi hithāda sāra, ina kateokha chitheimige. Opening prayer hi, opening song hi 111, 111 hi sāra, When the Roll is Called Up Yonder. Chiwui thili katongana khukthilaga seihā sāsa. Chiwui thili collection of offering, seihā sākahaiwui thili collection of offering hi deacon churches matiwui deacon bingna kakhuimiranu. Arui collection offering hi kakhui atamli, offering kakhui atamli 203, 203 hi sāra, kala offering chiwui seihā hi Mr. Parker Zimik, Elder, Phungreitang Church hina khuimira. Kala special number kathum leidalei, special song, khareli Mrs. Somion and group. Kakhaneli Nim Timlei, Nim Themlei Luikham, kala kakathumli choir. Ithumna ara, let us turn to 111, songs number 111, Totrinla Tangkhul. Shall we all stand? Ithum saikorana khukthi zangsersa. Kazingramli leida khaleiya ithum saikorawui Avā Varivara, kathara divine service atam pung nawui pāngli horsangluishitli. Varivara, mataimeikapta ithum Tangkhulnaobingli, ithumwui khavāt, ithumwui matheikhavā khalei atam hitharan, Varivara nana nawui rao chihorāda, ithumli mathāmeida theishap khavai, munmeida theikhavai, ithumwui pukhangapā chi shengrak eina, pukhangapā maleirakra tharsa eina theikhuishap khavai, Varivara nana ithumli huikhamiwui plan sākahai saikora chi ithumli hāngda khalei saikora hi ithumna khaluizāshap khavai, arui atam hitharan ithumwui ningkhamarar chi chorkhai ngasakta, Varivarawui Manglā Kathara chili khamong shomida, ithumna mathāmeida phaptāda, ithumna ithumwui mirinli nganākakhui mang maningra, theikakhui mang maningra, kha mibinglila hāshokshap khavai, hāngmishap khavai ithumli pangshap sangmilu. Program hi arui Doctor Park na khuimikida leidaleiya. Varivara awui tunglila nawui Manglā china kasatmida, ana kahāng saikora chi ithumwui manglāwui kashak kazā ngasāngasakmilu. Ithumwui wuklung, ithumwui mirinli pangshap chungmeida samphangda, ithumna Varivara nawui apāng, nawui aphei ngasāda, ithumla okthuida leilaga, Jishu Khristawui lata kakhane ngaraida leilaga, ithumna Varivara nawui mission chi thakmeida ungshungshap khavai, ithum avavali nawui pangshap chila tāshungmilu da saikora hi khani makaka Jishu Khristawui ming singda pori. Arui tharan, ishi speaker na atam makhuiranglaga divine offering khuikhavai churches matiwui deacons bingna kharā khuimiranu. Ithumna 203, 203 chi sāsa. Kazingramli leida khalei ithum saikorali nganaokhamina Avā. Nana aja nganaokhamina, nana thānkhamina kaji, nali shitsangda kala nali ningshida chikatda khalei mi kachiva tungli Varewui nawui sokhami makhavāt chi tāshungmilu. Vare, na makhaleiwui vang ithum kachikat maningmana. Kha nana khavāt saikora yangkhami chi nana. Vare, nawui sināra nawuina, lupāra nawuina, ngahongli leida khalei shakei sāyur katonga nawuina. Nawuili khavāt maleimana. Kha Vare nana khami chi, nali ningshida, leishida, nali hanungluida khalei portion nao kateonao hi, Vare nawui ningyāng khaunga khuisangkapaiya lan ngasāmilu. Chikatda khalei mi kachiva tungli nali mingairarao chikatda khalei chithāda, Vare nana nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu shitru da, saikorawui vang khanim Jishu Khrista ming singda pona. Amen. Special number wui vang lemeithuida, Mrs. Samian and group. Chieina Nimthemlei Luikham kala choir mathang mathang eina atam lākhuimiranu. Happy Sabbath. Leikashiya church member shimkhurbing kala hili rāzangda khaleiya, ringphālāk eina ngarummida khaleiya leichumnao saikorali ringkaphā salām sāri. Arui ithumna sāki kaji laa hiva, akha eina yangakha ithum hili matik machārāmana nganingkada, kha hāngngailāk haowa kajiva, Varivarāwui sokhami kala kashima Varivarāwui khami pao hi ithum katongli mihaida hili leida khaleina. Chiwui vang eina hi Varivarāwui sokhami manga eina ithum mang mahaihaira, kha Varivarāwui sokhami, huikhami, kashima khararchan hi ithum samkaphang kachida athumlila ithumwui sokhami hi ngayarmisa, share sāsa kajina. Ithumwui title la, "Make me a blessing to someone today." Out in the highways and byways of life, many are weary and sad. Carry the sunshine where darkness is rife, making the sorrowing glad. Make me a blessing. Make me a blessing out of my life. May Jesus shine. Make me a blessing, O Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. Tell the sweet story of Christ and His love. Tell of His power to forgive. Others will trust Him if only you prove through every moment you live. Make me a blessing. Jesus shine. Make me a blessing, O Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. Give us what's given to you in your need. Love as the Master loved you. Be to the helpless a helper indeed. Unto your mission be true. Make me a blessing. Make me a blessing. Out of my life, may Jesus shine. Make me a blessing, O Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. Make me a blessing to someone today. Ara Nimthemlei Luikham, kala chiwui mathang chinara, mathang mathang ready sāmiranu, atam makhuikhavai. Ngarai mamanda announcement akha sāga, arama sermon kupkhareoda baptize sākajibing chi baptismal vow khuikhavai, kali khamara ngaraimi sāru kaji chi, ready sālaga ngarai sāru kaji chi hāngngai. chosen, we are the few, we are the ones who bear the good news. We are the voice in the wilderness, we are the hope in a barren land. We are children of the one true God, we are the ones with the keys to the kingdom. Let your church arise, let your people cry. Help us to repent of our selfishness. Move in us, we pray. Wake and seize the day. Help us realize who we are in Christ. We are the fire, we are the light, we are the proof that He is alive. We are the chosen, we are the few, we are the ones who bear the good news. We are the voice in the wilderness, we are the hope in a barren land. We are children of the one true God, we are the ones with the keys to the kingdom. Make our hearts, O God, come alive in us. Let us see this life through the Savior's eyes. Give us power to love like you first loved us. They'll know by our lives that we are in Christ. We are the fire, we are the light, we are the proof that He is alive. We are the chosen, we are the few, we are the ones who bear the good news. We are the voice in the wilderness, we are the hope in the barren land. We are children of the one true God, we are the ones with the keys to the kingdom. We are the fire, we are the light, we are the proof that He is alive. We are the chosen, we are the few, we are the ones who bear the good news. We are the voice in the wilderness, we are the hope in the barren land. We are children of the one true God, we are the ones with the keys to the kingdom. We are the ones with the keys to the kingdom. Happy Sabbath. Ringkaphā Sabbath. My sermon today is about the most important subject in the world. Aja ina matuingai tuipong hi okathuili mataimeithui kaji tuipong akha rāka. It's about faith. Hi shitkasang kajiwui maramli phaikhung kahaina. Jesus himself asked a very important question. Jishuna matailāk kahaiya khangahān akha sāya. When I return, when I come back, ina latrunglui kaji tharan, will I find faith on the earth? Okathuili shitkasang samphangrala da ngahāna. You know, Jesus will not ask you how much money you made. Jishuna nathum pheisā kayākha leikhala kaji mangahānmara. He will not ask you what the color of your skin was. Nawui ahui machu khikhala kaji mangahānmara. He will not ask you where you lived. Kali okthuikhala, kali pamkhala kaji mangahānmara. He will not ask you if you owned a house. Na shim leika maleikhala da mangahānmara. He will not ask you how old you are. Na kum kayākha haira kajila mangahānmara. He will not ask you how tall you are. Kayākha chuikhala kajila mangahānmara. He will ask one question. Ana khangahān akha sāki kaji chi. Do you have faith in me? Na ili shitsangka mashitsang da ngahānra. Will Jesus find faith in Ukhrul? Jishuna rākhui tharan Ukhrulli ali shitkasang mi samphangraka masamphangra. Will Jesus find faith in Los Angeles? Los Angeles li Shitkasang mi leisāra kha maleisāra khala. Jesus will search the earth for one thing, people who have faith in him. Khristana akha ningchāngda khalei, yangda khalei chi shitkasang mi leiri kha maleiri khala kaji yangda khaleina. The Bible says, without faith, it is impossible to please God. Hebrews 11wui 6 chili hāngda khalei chi, shitkasang maleila Vareli ningyāng ngasak kashap khangatei apong maleimana chi. You can be a very good Seventh-day Adventist, but if you don't have faith, you will not please God. Nana Seventh-day Adventist wui member kaphā khamathā kasā sārala shitkasang maleiakha makannāmana. It says that everyone who has faith in him should not perish. Ali shitkasanga saikora chi mashimānmara da hānga. John kapikasang 3wui 16 chili. If we want to go to heaven, there is only one thing we need, and that is faith. Ithumna kazingram chili zangda, Varewui wungram chili zangda jiakha, akhamang leiya, chiva shitkasang china ithumli chili zangsakra. If we do not have faith, ithumna shitkasang maleiakha, we cannot please him. We cannot please him. Ithumna Vareli ningyāng ungkhangasak apong khangatei malei. And when Jesus comes, Jishuna rākharui tharan, we will perish. Ithum kashimān chili zanghaora. You know, tomorrow, I will fly to New Delhi. Akhama i Delhi li kahaora. And I need a ticket. Iwui ticket. No ticket. Ticket chi maleiakha i plane matongpaimara. I can't get on the plane. Plane chili makatongpaimara. Now, in order to get the ticket, I had to go on the internet and pay. Ina ticket khalo tharan internet li khikha zanglaga paisa mikahaina. But I've got good news for everybody here. I've got good news for everybody here. Hili leida khalei saikorawui vang ina paokaphā akha hāngngai. When Jesus comes, you don't need any money to go to heaven. Khristana kharā tharan khipākha pheisā milaga kazingram zangkhavai kaji darkar maleimana. Pheisā mikhavai maleimana. His blood has already paid the ticket. Khristana awui ashee tāmida ithumwui vang kazingram kākhavai ngarānmihaira. Jesus does not want to leave us behind. Khristana ithumli manothāngaimana. What is faith? Shitkasang hi khikhala? This definition is from our prophet, Ellen White. Ellen White na shitkasang maramli hithāda hānghaidalei de. In the book Education, Education kaji lairik chili, she says, ana hithāda hānga. Faith is trusting God. Shitkasang hi Varivarali ningyāng tongda horkasang chili kahāngna. In order to trust God, we must have two things. Ithumna Varivarali ningyāng tongda horsang kajiakha chili apong khani leidalei, maram khani. Number one, khare china, we must believe that He loves us. Ithumna Varivarana ithumli leishiya kaji chi theishingkhuida chi shitsangphalungra. In order to trust someone, you must love them. Ithumna mi akhali shitsang kajiakha ali leikashi chila darkar sāphalunga. So we must believe that Jesus loves us. Ithumna chithāda sāda Khristana ithumli leishiya kaji chi shitsangphalungra. We must believe that Jesus loves us today. Jishuna ithumli aja leishimidalei kaji hi. Even if we are sinners. Ithum morei kaphunga sāsārada Khristana ithumli leishiya kaji chi theingaiphalunga. The Bible says, "While we were yet sinners, Christ loved us." Paulna Romans li hāngkahai chi, ithumna morei sāmahungdaleilakha, Varivarana ithumli leishiya. So first of all, in order to have faith in someone, whether it's God, your parent, or your teacher, or your pastor, you must believe that they love you. Ithumna Varivarali runo, avāvali runo, ojābingli runo, shitsangki jiakha athumna ithumli leishiya kaji chi theiphalungra, kala chi shitsangphalungra. But there's something else we need besides love. Kala leikashi chili lāngda khangatei akha. You know, a person might love you. A person might love you, but they might be very stupid. Mi akhana nathumli leishirapaiya, kha a chi phālāk kahai mi maningsārapai. We must believe that God knows best what is for our good. Chieina Varivarana ithumli leishiya kaji katheili lāngda, Varivarana ithumli leishihaokida ithumwui phākhavai chi anala theiya kaji chila theiyiphalunga. In order to have faith in God, Ithumna Varivarali shitsangkhavai, we must believe that He loves us. Ana ithumli leishiya kaji ithum shitsangphalungra. And He knows what is best for us. Kala ithumwui vang phāmeithui kaji, kannāmeithui kaji chi ana theiya kaji chi ithum theiphalungra. God knows the future. Varivarava mashokrang kaji saikora chi ana He knows the way we should take. Ana ithum khi, kachi shong zatkha phāra kaji chi a thei. We don't always see the way. Ithumva kasāng kharā matheimana. The Bible says, Bible na hānga. There is a way which seems right, but it is wrong. Miwui mikliva khamashung thārala makaphā pong chi, chi sāsai da hānga. So we must believe that God knows what is best. Chithāda sāda ithumna Varivarana phāmeithui kaji chi, ithum saikora vang phāmeithui kaji chi ana thei kaji chi ithum theiphalungra. We must trust Him that He knows what is the best school for us to go to. Chiwui vang eina ithumna, ithumwui mirinli khi sākha phāra khala kaji chi Varivarana theimeiya, awui khangarān china phāmei kaji ithumna shitsang. We must believe that He knows what is the best person for us to marry. Chithāda sāda hili yaron ngarābing mirin khavak khipāna iwui vang phāra khala kaji chi Varivarana theipingaira kaji chi ithum shitsangphalungra. Now, this is not the end of faith. Hina arui hāngda khalei hina kakup maningmana, hili. Because faith leads us to do something very important. Ithumna Varivarali shitkasang tharan, ithumli, ithumwui kapangkhui chi hithāda sāngasaka. Therefore. Chiwui vang eina. Chieina. Therefore. Chiwui vang eina. Instead of our own way, we choose His way. Ithum khalattawui ningkachāng kaphaning chi eina mavaira, Varivarawui ningkachāng kaphaning chi eina vaingasakhaowa ithumna Varivarali shitkasang tharan. Faith leads us to choose His way. Ithumna Varivarali shitkasang eina Varivarana ngarānkhami chili iya da hamsang theihaowa. Why do we choose His way? Ithumna awui kapangkakhui chili khamayā tharan. Because we trust that He loves us and knows best what is for our good. Ithumna ali hamkasang hi khiwui vang khala jiakha, ana ithumli leishiya kala ithumwui phākhavai chi ana theimeiya kajiwui vang eina hamsang kashapna. Faith leads us to surrender all. Chi hithāda sāda Varivarali shitsangchao kahaiwui vang eina ithumna ali ningyāng tongda hamsangda hersang shaphaowa. You just sang during the offering the song, "I Surrender All." Ithumna laa sāhaira aruiwui, arui ngathorla, ina nali katongkha chikathaira kaji, hamsanghaira kaji laa. Surrender is the essence of the Christian life. Surrendering is the essence of the Christian life. Varivarali ningyāng tongda hamkasang hi Vareshi akhawui ot saklāka. Let me give you the best picture of surrender. Chieina The best picture of surrender. Hamkasangwui mayek or ama mathāmeithui kaji chi. This is the greatest surrender. Khristana Avāvali saikora hamsangkahai chi, china. What did Jesus say? Khristana khi hāngi? "Not my will, but your will be done." Iwui ningkachāng maningla kha nawui ningkachāng china, nawui sāngasak khangai china vāiranu ji. How could Jesus say that? Khristana chikathāda hāngshap haokhala? Because he trusted God. Khristana Avāvali shitkasang vang eina. He knew the Father loved him. Khristana Avāvana ali leishi kaji theiya. And he knew what was best for his good and the world. Kala Avāvana khina phāmeithuikhala kaji chi, ana thei kaji chi theipinghaokida Khristana hamsangshap haowa. So on this Sabbath day and every Sabbath day, God asks us to have faith in him. Ajala, kala Sabbath kachida, thang kachida, Varena ithumli ali shitsanglu kaji hāngdalei. He asks us to surrender all. Varena ithumli ningyāng tongda ali hamkasang chi sāngasakngai. If we learn that lesson every day, if we learn that lesson every day, ithumna hi mathālāk eina thang kachida tamkhuihaiakha, we will develop faith. Ithum thang kachida shitkasang chi mataisangra. And when Jesus comes, Khristana kharā tharan, he will find faith in our hearts. Maishoilākla ithumwui wuklungli shitkasang chi Khristana theira. And he'll take us to heaven. Kala ithum ali ngasoda Varewui wungram katang makhavai kazingram chili zangra. Where we'll be with him forever and ever. Katang mavaila Khrista eina chili yurpamra. So I'd like to end my sermon with a song that I wrote. Chieina ajawui chānpao iwui sermon hi ina kapikahai, ina rengkakhui laa eina ngachangsangngai. And the choir knows the name of the song. Kala choir bingla laa hiwui aming chi athumna thei. Choir, please tell us what is the name of the song. Oh. Choir na. What is the name of the song? Have faith. What's the name of the song? Have faith. What's the name of the song? Have faith. That's what we're gonna sing. Have faith. Shitkasang leilu kaji laa hi sāki kaji. So the words of the song. Laa hiwui tuiyārbing hi. Have faith. Shitkasang leilu. When the road is long. Shongfa chi sāngkahai tharan. Like between Imphal and Ukhrul. Ukhrul eina Imphal wui shongfa thāda. Ay, ay, ay. Have faith when you sing this song. Laa hi kasā tharan shitkasang chi leilu. Have faith in the Lord above. Kazingli khalei ithum Proholi shitsanglu. Have faith in his faithful love. Awui makhangapata leikashi chi shitsanglu. Have faith when the days are bright. Zingyat khamathā tangda shitsanglu. Have faith in the darkest night. Ngami meithui kaji ngayārida shitsanglu. Have faith when the road is long. Shongfa china tākahaida sāngkahai tharanla shitsanglu. Have faith when you sing this song. Laa hi kasā tharan shitsanglu. Thank you. You know, my mother bought me my first guitar. Have faith when the road is long. Have faith when you sing this song. Have faith in the Lord above. Have faith in his faithful love. Have faith when the days are bright. Oh, yeah. But you gotta have faith in the darkest night. Have faith when the road is long. Have faith when you sing this song. Have faith when the road is long. Have faith when you sing this song. Have faith. Wait. When the Lord above, have faith in his faithful love. Have faith when the days are bright, oh yeah, but you gotta have faith in the darkest night, in the darkest night. Have faith when the road is long. Have faith when you sing this song. Have faith. Have faith. Have faith. Have faith, faith in the morning. Have faith. Have faith, faith in the evening. Have faith. Have faith, faith in the Sabbath. Have faith. Have faith, faith in his coming. Have faith. Have faith, faith in your gruel. Have faith, faith, faith. Have faith. I mentioned on the first Sabbath that I was here. I mentioned on the first Sabbath I was here. Nathumli Sabbath, i hili khaung Sabbath khare thang samphang tharan. That I baptized a young man 17 years ago. Zingkum 17 Mamangli khaung tharan ina mayarnao, naoshinao akha baptize sākahaiwui. And that young man is now an evangelist. Ara a hi evangelist sāda pamdalei. And he just played the drums on my song. Chi ngarorso phāzangna ina laa kasā chili ana drum la shaoda ngachonhaira. So we're gonna conclude this Sabbath with a baptismal service. Kala ajawui Sabbath hi khangachang Sabbath na iwui vangva, kala ishi baptism eina ngachangluira. Nobody knows what God will do through these young people. Aja baptize sāki kajibing hi eina Varivarana athumli kathāda shichinra khala ithum khipākha matheimana. But there's no better way to start a young life than with fresh faith. Kala with fresh faith, start their Christian life. Vareshiwui mirin haokaphokli shitkasang kathar eina haokaphok chili lāngda mathākhamei maleimana. So we're gonna have the young people come up. Ithumna baptize sāki kaji, and have their baptismal vows, and then we will have the baptism. Mangāri kāngasakngai, mangāri kharāmilu. Baptize sāki kaji candidate bing chi. Okay, Enoch and Pastor Dan, please come up. Ajawui pao nganālaga maringphāto. Shitkasangwui pao nganālaga maringphākhala? Ringphāi jiakha pāng khangkāro. Shimkhurbing, ivānaobing, izarngarā ngarā, ikatong ngarā, ngasotnaobing. Hikathāthā pao hi kashā hi eina ithum Christian sāda leiakha, ngazipkhameiya, pangkhameiya, phākhameiya Christian avava ngasākhavai seihā panglāk eina sāsa. Inaongarābing, kala ngasotnaobing, nathumna baptize masālangakha, hikathāthā pao kashā hi eina, ma, kazingram vāngaiya jiakha shitkasang khaleiya aman mamira, sakmeikap kaja, kashungmeikap kaja aman chi Varivarana awui nao khani makakā Jishuli chihoda laga ithumwui aman chi mihaira. Chithākha ithumna khi wukkhanang khavai lei? Wukkhanang khavai maleimana. Have faith, shitsanglu, da pastor na mathālāk eina tamchitheira. Kala inaongarābing, nathumna aja ishi Varivarali shitsangra, awui thishurla da nathumna promise sākada lei. Hina phāmeikap kaja, nathumwui mirinli kannāmeikap kaja decision kakhuina. Chieina ara pastor na nathumwui vow chi khuimihaoranu. Kachikathā candidate iwui aming mamimada, aishi i marārarthuwa da phaningda leisākha atam leida leiya. Kachikathāna, kachikathā kaikhana iwui aming mamisanglala, iya riki hili, ward hili, ila zangngaiya kaji leikha shokmilu. Seventh Day Adventist wui shitkasang athishurda, ishiwui standard athishurda, nathumli khangahān 13 sāra. Nathumna mayāya jiakha, yāpāng khangkāmilu cho. Ina 13, question khangahān kathum, 13 sāki kajina. Chieina khare sāda, ningkachāng eina ngarālu. Varivara kaji hi, avāva, anaomayara, Manglā Kathara, ashi kathum hina Varivarana kaji hi nathum shitsangla? Nathum yapāng chitheimilu. Oh, Varivarana somiranu. Kakhaneli, krush tungli thimi kahaiya, phumi kahaiya Varivarawui naomayara china mikumowui morei kashong saikora phungthuimihaida, ithumli ngatangmihaira kaji hi nathum shitsangla? Varivarana pheomiranu. Kakathumali, okathuili ringda khalei hili, Varivarawui ningkachāng eina maningla, moreili tāzanghaoda, shimān kahaiya morei pam hiwui eina ngatangmi kashappa khipākha maleimana. Iwui morei khāngthuimi kashappa, ili pheomiki kajiya, kalala mirin kathar miki kaji Proho Jishu manga. A maningla ili ngatangkhamiya Varivara khipākha maleimana kaji hi nathumwui khamayāla? Varivarana chungmeida somiranu. Khamatiyali, ana ithumwui vang thimilaga moreiwui eina ngatangkhami mang eina mavaila, aruila ithumwui shitkasangli ngatarmeikhavai, manglārinli pangshap leimeikhavai da, ithumli pheokhami tharkhamiwui vang, avāvawui yāshong pamlaga, ithumwui vang phiyatmilaga pomida leiya kaji hi nathum shitsangla? Varivarana somida tharkhamei, pangshap leikhamei ngasāranu. Kaphangāli, okathuili lairik khamathāthā kachungkha leiya, yang? Thesis kakapi, theithangkhameibing kachungkhana lairik khamathā, khararchan khamathāthā tarākha kapiya. Kha, Vareshinao ithumna singda khaleiya Bible hi, hiva okathuiwui lairik eina mangaraichaimana. Hiva kazingramwui eina Varivarawui manglāna kasakmilaga Varivarawui tuina. Kala hi okathuiwui tui maningmana, Varivarawui tuina kaji hi nathum shitsangla? Varivarana awor chungmeida, mataisangmida, khamashungli ngatarmeiranu. Katharukali, Varivarawui kharinga lairikli hāngkahai, ana khami ningkhami athishurda, Varivarawui acham aram, Varivarawui leikashi, kala awui Sabbath hi mayonlaga, ningkhami tharā hi ithumwui Vareshiwui acham, Varivarawui acham sāda ina hiwui athishurda okthuira, iwui athishurda i ringra kaji hi na mayāla? Varivarana somiranu. Mashun chungmeida, ngarumsangmida, phākhamei atam ngasāngasakmiranu. Mili leishi kathei ngasāranu. Kashineli, nawui phasā hi nawui maningmana jikho. Khristana lohaoki kaji, ajawui eina Khristawui ashee eina lohaoki kaji nawui phasāna. Kala nawui phasā hi Varivarawui kharinga manglā ngayinkhavaina. I hi tharda haiphalungra. Kalala Varivarana ithumwui phasārin hili, manglārinwui lungli ningkachāng chiya khikhala jiakha, tharlāk eina haida, mazākhangai, makathara ot masāzala, tharlāk eina haira. Kalala mamakhao ngasakla, tharlāk eina haira kaji hi, kalala okathuina shichinda khaleiya kashak kazāwui lungli, okathuili kuingatokli sāshimān Varivarawui khamathā phasā mikahai hili sākhayangda khaleiya zamkhor or fermented jihaosa thāda, marip kapaiya athei rarano, kala tobacco wui, meikhriwui ayur rano, hikathāthā shailaga mamakhao ngasakmara. O, kathara makhamakhaowa mashaikhanga chi mashaila, ina Varivarawui kathara phasā hi, kathara temple hi ina tharlāk eina haira kaji hi nathumwui khamayāla? Varivarana khāngkathei pangshap chungmeida mataisangmiranu. Kachishatali, Seventh Day Adventist hi akataiya church na kajina. Denomination khangateiwui eina ithumna khangatei khi leikhala jiakha, manglāna phongkhami hi akataiya church wui amachutna. Chieina, Varivarana limit mikahaiya, kala Manglā Katharana, manglāna phongkhamiwui lairikbing hila, ithumna Varivarawui eina kharāna, hila ithumna mayāda hiwui athishurda okthuira kaji hi nathumwui khamayāla. Varivarana somida nathumwui awor chungmeida mataisangmiranu. Ara, katharali, ina ringlakha, Varivarana somida, iwui samkaphangphang, kala iwui mirin hi mission li kakatom sāda, support sāda, ichiwui Adventist wui GC, division, union, conference, church, hithāda kharāna ya. Varivarana ili somida, ili samkaphang theishirairanu, yāmgui sālaga samkaphangranu, nana lei sālaga samphangranu, nana ot sālaga samkaphangranu. Varivarawui mikhangi chi milaga, Varivarawui church li ina katomra kaji hi nathumwui khamayāla. Varivarana nathumwui ot kasāsā yayāvali ngarumsangmiranu. Jishu Khrista thakta rāhaora. Ina theikakhui, Khrista rārāda lei, ina ngarān mamānlaga ali, ngarai mamān ali samphangkhavai, ngarokkhavai, khangarān kasā hi, iwui theishingkakhui. Aja nana mayāda Varivarali mida khalei hi, nawui theishingkakhui hi, nawui mang eina mavaila, ina shokta, zangda, vāda, ungda, katheitheili, ngasotnaobingli, shimkhurli, ot sākharummabingli, hāngchitheilaga, imang machila, Khrista kharāli, athumlila hosangkhavai, inala sāra kaji hi nawui khamayāla. Varivarana chungmeida khamarek, phasā khamathā, kalala Khrista kharāli ngarokkakhui ngasāranu. Tharāda akhali, New Testament li Proho Jishuna Jordan wui kongli rahik chitheiya. Ili shitkasangbingna, ili shitkasangbingna, i ngatangkhami akhavana da, khamayābing katongana, khuikasang sāda, ina rahik chitheikahai thāda, tara lungli rahik phalungra ji. Kha, okathuina sprinkle sālaga, rahik khami langvai kho, taranao chailaga, rahik haira ji kho. Kha ithum chi masāmara. Khristana tamchitheikahai athishurda ithumla, tara lungli ngaphumlaga, thalak eina, ana sāchitheikahai hi athishurda ithumla sāra kaji hi nathumwui khamayāla. Varivarana pheokhami, tharkhami, zimiksho sāranu. Ara, sāda kakhaneli, Adventist wui standard athishurda fundamental belief da, nathumli ashama certificate mira. Hili 28 zangda lei kho. 28 zangda lei kho. Hi Adventist na, hiwui athishurda kharingna. Hiwui athishurda church li khangarumna. Ithumwui mirinli, hili ngarumlaga, ringlaga, kashunglāk eina Khristawui acham sāda ringkaphā, chingri kahai, sokhami, tharkhami, hili khaleina. Varivarawui eina okathuiwui khangatei chi khaleina. Chieina, ila Seventh Day Adventist wui 28 fundamental belief athishurda ila okthuira, hiwui bhap katā athishurda inala sāra kaji hi nathumwui khamayāla. Varivarana chungmeida somida, church li otram khangatha eina mi kachungkha nawui eina leikashi samphangranu. Tharāda kakathuma, khanaowa hili. Hili leida khalei khararnaobing, yang? Athumbing hi Seventh Day Adventist kataiya church li rahik haida hiwui member sāda khalei kho. Chieina church li athumna than, shimkhurli athumna kashi kaphā tamchitheilaga okathuiwui eina ngateida ringda khalei kho. Chihaoda, athum thāda, ithumla Seventh Day Adventist Church, Remnant Church wui member sāngaiya jiakha nathumwui khamayā chitheimilu. Varivarana somiranu. Yarui makathei malei, athumwui pāng khang theihaira yang. Athumna Seventh Day Adventist wui church member sāhaora da mayākahai hi, ithumla ningkhamong maleimana, ithumla mayāngaiya jiakha yaruina pāng chithei khangkāmilu. Theihaira yang, katongana nathumna, nathumli mayāda church na welcome sāda lei. Varivarana somiranu. Arama, nathumwui aming, date of birth, ava avā aming mathālāk eina milu, certificate chi asama mihaora. Kala certificate hi aman saklāk kahaina, mathālāk eina haimilu. Shimān kahai masāngasakpaimana yang. Laga hi nawui Vareshirin church li hi darkar sālāk kahaina kaji hi hāngngai. Chieina nathumli pastor kathumna rahikmira, Doctor Paoring, Doctor Park, Pastor Daniel Okembo athumna rahikmiki kajina. Chihaoda. Ara rakahik hi ishiwui akhana, ana ishiwui pastor na asama announce sāmihaora. Chieina hiwui seihā hi, iva Doctor Paoringli nana seihā sāmilu da pongai. We will lay hand on them as we come. Okay. Ishi matina sāsa cho. Ara kashinakha athumli kachikat Varivarali, inaongarā hi kachikat athumna Jishuwui athishurngai kaji athishurda Varivarali chikat haosa. Kala church member sākhavai subject to baptism wui thili church member sāhaora. Chieina arui ithumna seihā sāsa. He leikhamataiya Avā Varivara, arui ithumna church member sāda, inaongarāna athumwui mirin nali chikatda kayākha lingphākhare. Ithumna arui church li ringkaphā mang maningla kazingramli khaleiya kazingrao, kala Proho Jishuna manarga lingphālāk eina leidalei da ithumna shitsanga. He Proho, nana athumli somilu. Kala athumna aman sakmeikap kaja decision kakhui hili nana somida, kala ishi church member katongana somida, ngachonda, athumna khamashunga shongfa chili kazingram mavāshunglang kahai tangda, nana thānmilu, nana yangmilu, nana somilu da pori. Athumwui avāva, shimkhur ngarā, ngasotnao athumbinglila somilu. Kala matheimeikapta, nali kashura church member bing kala nali shitkasang athumbing chinla, athumli support sāda, mathālāk eina athumna dharma khareiya khamashungli kazatda mi avāva ngasāngasakmilu da arui ithumna athumwui vang seihā sāmilu. Athumwui kachikat hili nana lingphālāk eina khuisangmilu da khanimakha Jishu ming singda kapona. Amen. What a blessed Sabbath day today is. We have heard eight young men have taken the oath. They believe Jesus Christ and accept that Jesus Christ is their personal Savior. We are so happy that from today onwards in our church, eight young men, five girls and five boys have been added in our church member. May God bless you all as you take vow to follow Jesus Christ and believe in Him. Secondly, we would like to give big thanks to Jim Park, Dr. Jim Park. From beginning till today, you have presented a wondrous, beautiful message to everyone. As we receive this message, we are sure that your message will surely bring us a big blessing to everyone. And through this message, it will germinate if you have sown the seeds. It will surely germinate and it will grow higher and higher, and it will surely bear fruit. That will be the everlasting result for everyone. May the Lord help you as you continue to witness for Jesus Christ. We have an announcement. Right after this closing, after this divine service, there will be a heavy lunch. Heavy lunch is prepared for everyone since it has been Happy Living Gospel Festival. It is mentioned festival. Because of this mentioning the word festival, we will have a heavy lunch right after this divine service. After the lunch is over, there will be baptism program, and three pastors will perform that baptism. Again, after baptism, we have AY program. This program will be taken by ECAYF. Oh, no. Arui ishiwui tui eina kahāng haoga. Aja hi ringkaphā zimiksho ngasāya, khiwuivang khala kaja, ithumwui yaron ngarā youth chishat, Jishu Khristali shitsangwui tuingashit khuihaira, ringphāya. Kakhane sāda, aja ithumli Dr. Jim Park na haokaphok eina thuilaga arui divine service rāshungda ithumli khamathā message ithumli khuimihaira. Varena awui tungli latluida, somida, ngachang kachat maleilākla Varewui pao hi chishat khavai ali pangshap miranu, sokhami mataimiranu kaji hi hāngngai. Arui ithumwui divine service hi kupkahaiwui thili phazat akha khuingarumluishita. Phazat chi kupkahaiwui thili baptism, rikahikwui program chi khuikara. Kala rihik kupchanghailaga AY wui program chi youth pāshina singkaluishita, chi arui service wui thili khuikāki kaji program chi kashi eina yarui saikorali kachithei kasāna. Arui ithumwui meeting hi ngachang khavai, ithumwui 13 laali 182. 13 laali 182. Hi church choir pāshina kahaophok mihaoranu. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashi pemting kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara. Happy Living Gospel Festival. Haokaphok eina thuilaga arui Divine Service lāshungda Vare nana hapkakhano mangasā ngasakra thanrāmi kahai saikorawui vang ningshidalei. Arui Divine Service li ithumna Doctor Chimpak-wui eina shitkasangwui alungli khipā long khanaowa atamli shitsangda leisāra khala kajiwui apongli kasat mihaira. Khanao eina tangda Jishu Khristali mangacheilākla shitsangda khaleiya athum saikora makahatlākla Jishu Khristali samngaroklākra kaji hi ithumwui shitkasangna. Doctor Chimpak-wui tungli Vare nawui sokhami makhavāta tāshungmida, Varewui shākhi kasā lungsāmei khavai, ngasā ngasakmi khavai chiwui vangna seihā sāna. Amang machila ungda khaleiya team saikorawui tunglila hapkakhano mangasālākla Vare nawui sokhamiya ngasāda ringkaphā chingri kahai chi ngasāranu. Ithumwui Happy Living Gospel Crusade khuirākhamiya Doctor Poringwui vangla ithumwui ringkaphā, ithumwui ningkashi miluishitta. Khiwuivang khala kaja, awui ngarān ngayei program hiwui vang eina ithumli Ukhrul Town hili hithāda Gospel Living Crusade hi khuikharāna, chiwui vang ningshiya. Awui kasāsā ayāvali Vare nana ngachon khamiya, kala katom khamiya ngasāmiranu da chiwui vangna seihā sālei. Kala hili lungsālāk eina Gospel hiwui program saikora kashoi mangasāla convener sāda khaleiya Doctor Kapanglingwui vangla ningshiya. Angarān angei saikorali ungshung vāshung khavai, ngarangchar shun eina sākhami vākhami chiwui vangla Khrista nawui otram khangatha ngasā ngasakmida chiwui vangla ningshida leilei, nawui sokhami tāshungmilu. He Kasā Akhava Varivara, shākhui kahaiya pao saikora chi ithumwui manglārinwui kasakchang sāda, mirinli chieina thangkhamiya, sokhamiya ngasā ngasakmi khavai chiwui vangla seihā sāra. Arui ithumna lunch khuingarum khavai program leidalei. Ngarān kahaiya lunch chiwui vang Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Hi kakhui hi eina ithumwui phasāwui pangshap samphang sāda, manglāwui alunglila ringkaphā khamathān eina Varewui ningkachāng kathuka tuipam chi khikhala kaji machukvā kashapa pangshapla ngasā ngasakmi khavai saikora hiwui vang Jishu Khristawui ming singda seihā sāda ngakaoli, Jishu ming china rimeikapranu. Phazā khavai chi main to.